Sari kaham jatana ekonomi ini Hyderabad Telangana state of Samokhena pai koroksa sini takuk lama rika bumung hangka ke Amendro Dewama para hangka dumpi para mandai abo area sai nikolayu Hyderabad tongoni ke boni local area ke Begonpe area tongoni ya hotat sa boni sorry sayang muli to dekha baloka ni sajaga ek mas rok ni prai ka ni sajaga ni eseng khanagai tini sini te prasad thansa Hyderabad ni sini sini tephang bijay sar lotono communication thelhoi tomani bisiti sini tu paleja yang disapun ya ini sopai mani bisiti oro keti non mapaleka getak sini tephang rok Begenpet police station no thanjak ye process sing tak sejor asik no bus ang pesha sing net video update oi to mai ye phai ni team ni bisingo jara phai manjak sani ro abo hai ro no sing ro singa phono no tambai ta apa ni tari chachi phai ni amma le ade la ketine o thì này nó này nên cái này đâu cái này Nelson Tapuk di bawah kaham joto sing Hyderabad to tongnai ti prasarok kajak mo hingke Begumpet area o abono tamani bage phega borna thaja thani kok sing naliano takuk sagar ni kaham delaino khat mako ini Begumpet to sini tapu korsa kabini Umendra Deborma bo mandani bo khani bo Gongga Deborma Birgodas parani bo is din ate herong kabini sak khamya engkai bo tini bo saito dang ma jokha engkai borok actually tibrasa thansa Hyderabad buru betul jaga borok yang kon dekhai boni bai bo singting timo tibrasa thansa Hyderabad emne engke nong mo engke boron hote phega tamu group sungre tibrasa thansa Hyderabad group inditing chini chairman sir bijay sani ki movement tino to sukreka itai belai hambai sini takuk samano abono tabuk bini bobai tongnai rok bini rumbo koijuna borok abai chen kok slayana bini rumbo sabotong takung ni mung kita mungka Sanjay Deborma para hingke Telemura au bo tamo samung rok khai tong Hyderabad to besek ya rengkha Hyderabad to phai 2 bosor mungka Isa kurang betul kesan. sorry balon jam Belum mana pas dokter ogona najakan enggak dokter ogo tamos hajaga bini bemaro tamo jaka tamo manjaka ai fake ni ke abono sini temasa sini diprasa thansa Hyderabad group ni bai sini sar jora phaijak bobo bon bini khukti kaisa thani kok khnani lena abono actually
bai. Abona ang sanam sungo chini Hyderabad tongai ti prasa. Abona grupo gerang nango sing ti prasa sing joto thansa. Group ni hate engge sing joto saimano bo area tam bor. Abona ang sanam sungo chini group bai gerang babe ti prasa thansa abona yo joto kadi chini takuk ti thansa joto Blai ke dukuni samung khai tongzamani bobo joto chini ti prasa nani tamu khai man chini decision abono na hajamai chini ti prasa thansa Hyderabad group bai hambai joto chini ti prasa rokno ayoglok Hyderabad lomone ti prasa